Kenapa batuk biasa bisa menjadi batuk parah? Siapa yang nggak kaget kalau pas batuk, dahaknya ada bercak darah? Ternyata batuk biasa yang terjadi terus-menerus dan kuat memang bisa melukai atau mengiritasi pembuluh darah kecil di saluran nafas. Iritasi ini bisa bikin pembuluh darah pecah dan mengeluarkan bercak merah. Bercaknya bisa kecil atau lebih banyak. Makanya, batuk itu sebaiknya segera diredakan. Cara meredakan batuk bisa rutin minum Badugo Mandel 3 kali sehari. Untuk orang dewasa, takarannya 2-3 sendok makan. Untuk si kecil, 1-2 sendok makan. Untuk pembelian Badugo Mandel bisa langsung di sini ya.